Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров, кӕцы кусӕгон балцы Цхинвалы инспекцион азылд сарӕзтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтӕн ахъазгӕнӕг инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Социалон нысаниуӕджы ахсджиагдӕр объекттӕй иу медицинон кластер, кӕцыйы сконды сты сывӕллӕтты республикон рынчындон, гуырӕн хӕдзар, операцион-хирургион комплекс, гемодиализы хайадимӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Пожалуйста. Тут же у нас хранится вакцина, поставленная Российской Федерацией «Спутник Ви». Здесь же проходит вакцинация, вакцинация населения с повышенным риском к осложнениям. Сделано для того, чтобы иметь, иметь возможность оказывать им неотложную помощь в случае возникновения каких-то осложнений. Делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой республикон сывӕллӕтты рынчындон. Ам сын лӕмбынӕгӕй радзырдтой медицинон уагдоны куысты фӕдыл. Бибылты Анатолий ӕмӕ Сергей Назаров базонгӕ сты хирургион хайады куыстимӕ дӕр. Операционные все используются, но загрузка низкая. Около 900 операций за прошлый год было проведено. В данном случае это операционная урологическая профиль. Здесь выполняется литотрипсия. Да. У нас есть два литотриптора. Лазерный немецкий литотриптор и литотриптор российский. Два, потому что у них разные действия для разного состава там. Значит, здесь палаты для пребывания пациентов, нуждающихся в присмотре анестезиолога реаниматолога круглосуточно. Рассчитан на 12 В данный момент лежит одна пациентка. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры хайадты куысты куыд ӕххӕст у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ квалификацион медицинон ӕххуыс бакӕныны фадӕтты тыххӕй лӕмбынӕг радзырдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, пациенттӕн фадат ис алыхуызон лабораторион анализтӕ саразынӕн ӕмӕ томографитӕ сарӕзтой иу мин адӕймагӕй фылдӕр. Уымӕй дарддӕр ма Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азы фыццаг кварталы гуырӕн хӕдзары райгуырд 137 сывӕллоны, ӕмӕ уый та дзурӕг ууыл, ӕмӕ медицинон лӕггӕдты уавӕртӕ ӕмӕ гъӕд зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр сты. У нас два родзала. Да, два, два родильных зала. Это палата интенсивной терапии на две койки. После операции они у нас здесь. Так, это один родзал, второй. Третий у нас это Уый фӕстӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Сергей Назаров базонгӕ сты Гуыбаты фсымӕрты уынджы 75 фатерон хӕдзары арӕзтадимӕ, кӕцыйӕн йӕ иумиаг фӕзуат у 4800 квадратон метры. Объект реализаци кӕны арӕзтадон организаци арӕнгонд бӕрндзинадимӕ ӕхсӕнад STM Юг. Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров бацымыдис кодта объекттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты, уымӕ. Фӕзуаты кусджыты нымӕцмӕ, афтӕ ма фатерты цалгай хатӕнтӕ уыдзӕн, уымӕ дӕр. Бамбарын ын кодтой, зӕгъгӕ, хӕдзӕртты ис куыд иухатӕнон, афтӕ дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнон фатертӕ дӕр. У вас по контракту когда заканчивается строительство? Ноябрь сего года. Ноябрь по контракту, да? В принципе, у вас никаких вопросов нет, вы его закончите. С Божьей помощью никаких объективных и субъективных причин для задержки нет, несмотря на Ну, из всех объектов, Сергей Макарович, которые они сделали, ни одной задержки по срокам сдачи объектов, слава богу, они построили очень много, в том числе и Ванадский завод. Арӕзтадон организаци STMU кусы Уанат-Цхинвал магистралон донӕмбырдгӕнӕн арӕзтады реконструкцийыл дӕр. Фӕсауӕрцон донуадзӕнмӕ бацӕугӕ арӕзтады министр Дзӕгъойты Эдуард банысан кодта, зӕгъгӕ, реконструкцийы фадат ратдзӕн доны дебет фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн республикӕйы столицӕ донифтонгадӕй. Донӕмбырдгӕнӕны хъомыс у 12 000 кубометры суткӕйы дӕргъы. Мы траншею копаем, Канал. Да, канал, укладываем в нее И собираете сток. И собираем то, что под водой, да, подводные воды под русло. Какая глубина у сооружения? Ну, разная там зависимость от... От 4 до 6. От 4 до 6. Здесь вот все собирается. Вот сейчас можно спуститься, посмотреть, как это вода собирается и уходит в город. Самотеком? Да, то есть самотеком, да. И сюда она приходит самотеком, и отсюда войдет самотеком. Лӕмбынӕг сахуыр кӕнын объекттӕ ма ноджы иу ссис арӕнгонд бӕрндзинадимӕ ӕхсӕнад Ир Базальт. Технологическое оборудование все есть? Да, она уже все смонтирована, смонтирована раньше графика на один месяц, все уже подключено. Единственное, То есть вам надо подвести мощности? Да. И какая мощность? 950 киловатт у нас мощность электричества. 950 киловатт, то есть 1 мегаватт, да? Да. Заводы директор Джиоты Роман куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ заводмӕ ӕввахс ис базальты ӕртӕгуырӕн бынаты. Что вы делаете? Пожалуйста, вот Плиту, продукцию. нит? Нет, нет, нет. Это вот нитку, которую мы будем Нить? получать. Вот, извиняюсь, вот эта нитка, которую мы будем получать, скручивать его и из него уже получать. Можно. А вот помимо нитки, вы эти виды продукции тоже планируете получать? Да, мы планируем выпускать вот этот шнур, вот такую арматуру. И в дальнейшем вот все, что здесь находится, это сетка А строительная. оборудование есть у вас? На арматуру оборудование есть. Рабочая температура печи 1500 градусов. Это температура плавления базальтового щебня. Естественно, температура в печи 1500 градусов, мы забираем ее обратно и возвращаем, рециркулируем, чтобы подкачиваемый воздух, она сжигает 45 кубов в час. Вот конкретно вот Чтобы эта сразу был установка. уже горячий. Да. И таким образом мы фактически отбираем, выбрасывается 150 градусов, то есть то, что допустимо. В общем, население может быть спокойным относительно экологичности. Анатолий Ильич, да. Инспекцион азылды кӕрон Бибылты Анатоли ӕмӕ Сергей Назаров дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн, кӕцыты цымыдис кодта инвестицион программӕ дарддӕр реализаци цӕудзӕн, уымӕ. Сергей Назаров баныфс ӕвӕрдта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕ дарддӕр дӕр реализаци цӕудзӕн, фӕлӕ йӕм бахаст ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг барасткӕнинӕгтӕ. По большому счету у нас претензий к реализации этих объектов нет, потому что, в общем-то, сроки оговорены, реализуются и достаточно с хорошим качеством. Мы сегодня посмотрели еще действующие объекты, поэтому тут, наверное, больше, наверное, вопрос к тому, как эксплуатируются уже данные объекты, насколько эффективно. И вот это, наверное, предмет, наверное, там сегодняшний был диалога, и с Анатолием Ильичем обсудили, как оптимально эти объекты должны как можно эффективнее работать и приносить пользу. А реализация объектов идет, в общем-то, в соответствии с планом, с графиком. Нет, нет, нет претензий. А будет ли продолжена реализация инвестиционной программы в последующие годы? Да, конечно, она будет продолжена, несомненно. И, соответственно, мы тут обсуждали сегодня варианты корректировки, которые нужны будут, потому что появились некие приоритеты, в частности, по ремонту линий электропередач для того, чтобы качество энергоснабжения улучшить. Поэтому некие корректировки мы будем делать, исходя из приоритетности, но то, что она будет продолжаться, тут тоже сомнений никаких нет. Экономикӕйы реалон секторы объектты рӕзт ӕмӕ арӕзтады фарстыты фӕдыл Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг базармӕ цӕуынц инвестортӕ. Отрадно отметить, что приходят уже инвесторы. Инвесторы, которые вкладывают, это вы знаете, и Южный сад в селе Хетагурово, это и производство вина, тоже вы прекрасно знаете. То есть сейчас идет тенденция к тому, что инвестор заинтересован вкладываться в Республику Южная Осетия. Что касается со стороны инвестиционной программы и обязательств государства, то без сомнения все вопросы, связанные с подводом инфраструктуры, электричества, дороги, это все, конечно, лежит на плечах государства и, конечно, получается на инвестпрограмму в плане содействия экономического, социально-экономического развития. Поэтому мы эти обязательства не откладываем, не переносим на плечи инвесторов, а продолжаем им помогать через инвестиционную программу. Электроэнергийы хаххы резервон арӕзтады тыххӕй Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, резервон хахх баиу кӕныны план цӕуы ацы аз октябры мӕйы. Практически вышли на тот уровень, что подключение резервной электроэнергии планируем на октябрь месяц этого года. Вот это самое такое серьезное мероприятие, которое необходимо проделать, и самое такое приоритетное направление на сегодняшний день обеспечение энергобезопасности республики. Журналистты ма цымыдис кодта ноджы иу ахсджиаг фарст, кӕцы хауы уӕрӕсейаг-хуссар-ирыстойнаг арӕныл ахизыны темӕмӕ. Уый фӕдыл президент загъта, зӕгъгӕ, сӕ разы лӕууы хӕс, цӕмӕй адӕм уӕлдай комфортонӕй хизой хуссар-ирыстойнаг-уӕрӕсейаг арӕныл. Уый хауы товартӕм дӕр, уӕзтӕм ӕмӕ ӕндӕр транспортон фӕрӕзтӕм дӕр. Мах, зӕгъ, скъуыддзаг кӕндзыстӕм ацы фарстытӕ.